Шьыжьы инаркны Очамчыра ақалақь аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы ауаа рацәан. Араион анапхгара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа арахь иааит 73 шықәса раԥхьа игаз аиааира зхы ақәызҵаз ргәаларшәара аҿаԥхьа ихархәарц азы. Имҩаԥган 500-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра злахәыз амитинг, еиҿкаан ԥсра зқәым аполк аныҟәара. Зықьҩыла аибашьраҟынтә ихынҳәыз рахьтә Очамчыра араион аҟны сынтәатәи аныҳәа иаԥылаз ҩыџьа роуп, аветеранцәа Леуарс Ашәбеи Акоп Дашьиани ргәамбзиара иахҟьаны амитинг ахь изымааит. Гәык-ԥсыкала ишәыдызныҳәалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы игоу аиааира. 73 шықәса раԥхьа Асовет Еидгыла иқәынхо ажәлар зегьы реиԥш, Аԥснытәи аҵеицәа, агәымшәақәа фырхаҵарыла анемец фашист иҿагылеит. Наӡаӡа, рыхьӡ кашәара ақәымкәа, ҳҭоурых аҿы иаанхоит. Усҟан Тҟәарчалгьы Очамчырагьы еидын раионкны иҟан, хатәгәаԥхарыла ицеит 11 800-ҩык рҟынӡа. Убарҭ рахь иҭахеит 4007-ҩык аибашьцәа, хабарда ибжьаӡит 1807-ҩык, рыԥсы ҭаны иаҳзыгьежьит 5117-ҩык. Иара араион злахәыҷыз ала, 11 000-ҩык ахьцаз иахьа абарҭ рҟынтә ҩыџьа зегьы иаҳҭаха абарҭ Анцәа ишәыгьамхааит. Амитинг анаҩс аныҳәа иалахәыз аибашьра ду иазку акинофильмқәа дырбан Очамчыратәи акультуратә хан аҿы. Иҳәатәуп аиааира ду амшныҳәа Очамчыра араион ақыҭақәа рҿгьы ишазгәарҭоз. Тамшь ақыҭан аибашьцәа афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны имҩаԥган амитинг. Анаҩс аиааира амшныҳәа аҳаҭыр азы ашьапылампыл азы ахәмарра мҩаԥыргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахәрақәа зауз аибашьцәа рыла ишьақәгылоу акоманда ахаҭарнакцәа. Алиас Корсаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.